Di pagi hari yang cerah, kita langsung bergegas berangkat ke hutan. Karena hutan di sini sangatlah jauh. Jadi kita memerlukan 30 menit untuk sampai ke sana. Di video kali ini kita langsung membawa bambu dari rumah. Karena hutan di sini sangat susah untuk mencari bambu. Di sini kita sudah menemukan tempat yang bagus untuk membangun shelter. Dan kita memutuskan untuk membuat shelter gantung demi menghindari hewan seperti ular dan lainnya. Oke guys, ini untuk menanggapi komen-komen teman-teman semuanya yang kemarin bilang kita menebangi pohon jati. Sebenarnya bukan guys ya. Jadi saya jelasin lagi, itu kita nggak nebang, kita mengambil jati yang udah ditebang. Jadi ada pencuri liar yang sudah menebang pohon liar seperti ini, dan kita memanfaatkan jati-jati yang seperti itu tuh. Intinya yang ranting-rantingnya doang kita ambil, bukan kita yang nebang jatinya, bukan, tapi kita ngambil yang kayak ranting-rantingnya doang. Nah, kalau segini nih besarnya masih diambil sama pencuri kayu. Tapi kalau udah segini nggak diambil guys. Jadi kita manfaatkan yang segini-gini buat bikin tenda gitu kan. Nah, jadi itulah videonya. Nah, ini masih belum diambil nih sama orangnya nih. Jadi kita di sini ya, hutan di sini udah rusak guys. Tuh, hancur semuanya. Jadi kita manfaatkan jati-jati yang seperti ini yang sudah tumbang buat kita bikin tenda. Di sini saya mengambil beberapa pohon liar untuk menjadi penyangganya. Di sini saya menemukan beberapa buah yang bisa kita makan. Di dalam hutan itu kita harus pandai untuk mencari makanan seperti jamur dan juga beberapa buah yang lainnya. Hutan ini disebut dengan sebutan hutan batu naga karena di depan sana ada batu yang menyerupai ular yang cukup besar dan panjang, dan konon katanya itu adalah ular naga yang dikutuk menjadi batu.
adalah kayu jati. Wajar saja jika kita kesusahan dalam merakit shelternya. Karena ini adalah penopang bagian atas, kita benar-benar harus memperkuat. Di sini saya membuat satu penyangga di bagian samping kanan dan kirinya agar kayunya tidak merosot ke bawah. Shelternya di sini sudah hampir jadi. Kita tinggal menambahkan beberapa bagian di belakang dan kita memutuskan untuk menggunakan plastik dari bagian atapnya. Hari sudah malam.
sudah tidak sempat untuk mencari bahan untuk atapnya. Untuk menambah tenaga yang sudah terkuras tadi, di sini kita pergi untuk mengambil kelapa. Malam pun sudah tiba. Kita tidak sempat merekam untuk mengganti baju. Seperti biasa, kita di sini membakar singkong dan juga membawa ikan dari rumah. Apinya udah membara gede gitu. Udah nggak ada api. Oke guys, ini bagian dalamnya. Kita 3 orang, cuma kita muat aja di sini ya. Nih, seadanya aja guys. Karena kita nggak mempersiapkan semuanya dengan matang, susah sumpah. Oke guys, di sini jam udah menunjukkan jam 8:30 ya. Ini bentar lagi udah matang, habis matang kita makan. Di situ kita pupuk. Ada satu yang kurang matang guys ya. Ini kita di bawah tenda. Kita di bawah tenda makannya nanti. Itu kita ada ikan pindang juga. Kita campur di situ yang udah matang. Guys, ini kita makan. Kamera utama kita. Karena kita nggak punya kamera kedua.
Ini cuma penyerahan doang guys. Makan dulu. Ini adalah singkong bakar dicampur ikan pindang. Wah mantap. Buatannya orang tua dulu ya ini. Ini mau kurang matang. Ini guys, singkong ini banyak khasiatnya ya. Yang pertama kita bisa nyenyak tidur. Yang enak. Ini Makanya- sudah selaras nih. Ini Makanya- buatnya ikan pindang. Tiap kita konten pasti ada singkong. Ini batik sekolah apa ini? Ini perlu dicurigai nih. Ini kayaknya, Batik tahun 90-an. oh iya, pantesan ya, unik banget. Pasti pakai jari ini, bukan pakai ini. Ditelan memang bukan pakai mesin. Ini batik ini. Batik dulu. Ini megawat yang ini, yang pakai tangan dia, yang ngedesain. Ayo kita main PC dari Pemain buah. bola. Buah dulu, mentang-mentang dia bisa main bola. Itu kan lar Nantilah, baru habis makan itu bawah. Udah ayo. 1, 2, 3 A, B. Masa nungguin orang buat Langsung ngitung. dipikir. 1, 2, 3 A, B, C, D, E, F, G. Gobes. Dulu. Guling-guling. Semangka itu kan guling. Gobes 1. Udah ada nemu gobes jadi. Kalau nggak nemu aku ulang lagi nih kalian yang berdua deh. Ayo. 2, 3 A, B, C, D. Di 5. Ah, baru 5. 2, 3 A, B, C, D, E, F. F. Entah. Bukan, apa itu? Apa ya? Sabar, sayur. Kurang. 1, 2, 3 A, B, C, D, E, F, G. Udah. Udah. 1, 2, 3 A, B, C, D, E, F, G, H. Udah. A, B, C, D, E. Elang. Era apanya yang hilang? Batu. Kan? Ya. Ano? Susah banget ya, kita dari hewan aja lah, yuk pindah hewan yuk. Iya. 1, 2, 3 A, B, C, D, E, F, G. Gajah. Garuda. Garuda. Oh. Gorila. Nah. Habis yang leluhur di sini nih. Ih, dulu. Udah. Udah 3 A, B, C. Cicak. Cumi-cumi. Gantem lah, beres dendam. Ayo. A, B, C, D, E, F, G. Harimau. Had. Yuk. Ya, nah hiu masuk. Dapat ya. Alka. A, B, C, D, E. Udah. Elang. Udah. Udah Elang. tadi. Udah. Elang Itu nggak itu ada. itu yang apa sih tadi? Sayur. Sayur. Elang. Iya, berarti E ya. Iya. Sudah 3. Emas. Elang. Ya ulang lagi lah. A, B, badak. Bola. Dikena terus ini guys. Sudah merah. Berapa kali main ini? Berapa kali permainan? Ini udah merah semua nih guys. Merah madu maksudnya. Merah madu. Tinggal berapa permainan ini? Ayolah, berapa lagi ya? Lah, berapa kali? Ayo lagi, sakit lagi. 1, 2, 3. Udah takut dia. A, B, C, D. Udah. Udah. 1, 2, 3. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Jerapah. Jelangkung. Jerapah baca angus ya, bareng Iya. banget. Jangkrik.
Sip, Jota. Jeng jeng. J. J. Merah nih guys ya. NS. Sakit leban hari ini guys ya. Kasian banget. Jaran. Udah beda sama jaran. Yang mana yang jaran? Kalau jaran yang lebih besar loh. Coba Oh, iya, udah yang bisa, udah yang kecil, jaran Iya, yang jaran. lebih besar itu. Pelan-pelan nih ini tuh. A B C D E F G mah udah. Ya. A B C D E F G H I J K L. Lalat. Leleh. Bahasa Indonesia. Iya. Ayo. Habis guys kena juga guys. Latunya di sini. Kena juga latunya di sini udah sakit-sakit semuanya ya sekarang ya udah tahu triknya. Sudah 3. Udah, sudah 3. A B C J K udah. A B C D E F udah. Udah ini. Oh, tinggal Ya udah 1 2 banyak. 3. A B C D E F G H I J K L. Udah lalat tadi. A B C D E F G H I J udah. K. Oh. Kambing. Gila, kau enak banget kau. Kau langsung kambing katanya. Iya. Enak banget dia. A B C D E F G H I J K L M N O ular. Bukan, enggak ada. Oh. Eh, Oh. Bentar. Onta. Apa? Unta. Oh, Useng. banyak. Opet. Opet hewan opet. kan enggak ada itu di BM. Oh. Olah. Oong. Ada itu di laut. Ope. Bilang Udah. Dulu. Udah. Ambil kamera satu sana. Kamera kita sama-sama. Kamu center. Berdua aja. Oh, Iya nah. udah. Aku sama capek no. Guys, ini kita udah posisi mau tidur. Ini sumpah ya guys, sempit banget guys. Dan Keren bisa. Kemana? Nangis komplain. Nangis deh. udah. Enggak, kayak gini mah enak. Gini aja sih, ini hasil kita, ini maksimal kualitas kita, jadi rasain aja bareng-bareng, oke? Kan ini usananya tadi pakai bambu dan sebagainya kan enak, tapi karena kita udah malas gerak semuanya, ya rasain aja sensasinya, nikmatin gitu loh. Ya, enak. Ya guys ya. Oke guys, ini udah menunjukkan waktu 9:50 jam 9:40, bentar lagi udah jam 10, jadi kita udah siap-siap mau tidur. Besok pagi kita harus bangun awal karena ada orang yang mau kuliah guys ya, mau sekolah, jadi kita harus bangun pagi. Jadi makasih yang udah nonton video dari awal sampai akhir, makasih banyak. Support terus channelnya biar kita makin semangat lagi dan biar tendanya nggak kayak gini aja guys. Kita kekurangan banyak alat, terutama konsumsi. Kita makan singkong mulu seadanya karena nggak ada biaya guys ya, jadi kita juga have fun aja di sini. Nah, jadi kalau ada dana insya kita akan berbagi lagi gitu guys ya. Jadi tolong bantuannya, supportnya. Ini kita udah tidur dan kayaknya udah mulai nyaman walaupun beradaptasi susah karena ini kayu semua guys di belakang kita, di bawah punggung kita jadi sakit ya. Di ini udah ngantuk juga si Om Wazilnya, si sesepuh ketuaannya juga udah ngantuk. Terima kasih banyak buat teman-teman yang udah nonton ya sampai akhir. Jangan lupa subscribe, like ya, bilang sama teman-teman kalian kalau kita di sini siap menghibur atau menemani tidur kalian ya. Di bye. Biar nanti kalau mati biar mati aja. Bisa.
Oke guys, di sini jam sudah menunjukkan jam 3. Kita mau beres siap-siap pulang. Soalnya perjalanan pulang itu 1 jaman guys. Dari subuh kita udah harus di rumah karena kita bawa bocil ya, takut dimarahin sama orang tuanya dan kita takut telat sekolah juga. Ini wajah-wajah baru bangun semua nih, kamu bangun ya. Kita mau buka tenda dulu, buka tenda baru kita pulang. Ya guys ya. Guys, ini udah pembongkaran tenda. Sekarang udah jam berapa ya? Hampir jam 3 nih. Nah, di penuh perjuangan banget guys. Ini semuanya penuh perjuangan.